Baş be şopînerên Star FM, careke din em bi xelekeke nû ji bernameya Pêşbirka Rojiyê em bi we re ne. Îro jî em li bajarê Qamişlo ne. Em ê niha bi hev re dakevin kolanên bajarê Qamişlo û sûka bajarê Qamişlo. Em ê bi hev re pirsa ji gel bikin. Yê gon bersivên rast dan em ê diyariyekê ji Star FM bidin wana. Em bi hêvî ne hûn demeke xweş bi xeleka me re derbas bikin. Em ê pirsekê li gel dayikekê bikin. Heger bersiv da em ê diyariyekê bidinê de kam bi hev re dayikê nas bikin. Merhaba. Hele ser çava. Çawa yî? Sax be çawa. Em te nas bikin? Şêrîn. Ser her du çava xaltikam Şêrîn. Belê xaltî. Ez ê pirsekê ji te bikim. Heger te bersiv da em ê diyariyekê bidin te. Pirsa me dibêje çend cejn di buharê de hene? Sê cejn hene. Tu karibê navê sê cejna ji me re bêjî. Cejna Siryanî û Eyd el Mer'a û Eyda Newroz. Miteekidî ji bersiva xwe. Belê xaltî tu me re bi ser ketî em spasiya te dikin. Sax be, saet xweş. Kerem ke. Saet xweş. Pîroz bê. Sax be. Belê şopînerên delal hîna jî gera me di bajarê Qamişlo de berdewam e. Niha jî em hatine gel ciwanekî li ber dikana xwe bû em ê çend pirsa jê bikin. Heger bersiva rast da em ê diyariyekê ji Star FM bidinê de. Lê em destpêkê wî nas bikin dema te xweş be. Sax be. Çawa yî? Baş sax be. Çawa yî? Sax be. Rewşa te çawa ye? Elhemdulillah baş. Tu bi rojî jî ez bawer im. Elhemdulillah. Xwedê qebûl bike. Sax be Xwedê hemû te qebûl bike. Em te nas bikin? Xalid, navê min Xalid e. Xalid ser her du çava Xalid. Xalid em ê pirsekê ji te bikin. Heger te bersiva rast da em ê diyariyekê ji Star FM bidin te. Ji xwe pirsa me dibêjê Kurdistan li ser kîjan qarê dikeve yan jî li kîja parezmînê dikeve? Kurdistan Kurdistan ser qara Asyayê ne? Ekîdî ji bersiva. A ekîd. Naguhere? Na ebede. Belê em spasiya te dikin Xalid. Me re bi serketî ji Star FM em ê diyariyekê bidin te. Sağ ol. Saeta we xweş. Kerem ke. Sağ ol. Saet xweş. Ya we xweştir ehlê. Belê şopînerên delal hîna gera me di sûka Qamişlo de berdewam e. Dîmenekî pir xweşik li pişt min e. Hem zarokên xweşik hem karê xwe jî dikin û hem em ê çend pirsa ji wa bikin. Ez herim cem wan bi hev re wan nas bikin. Merheba. Ehlên. Kîfek? Elhamdulillah. Şû exbarek? Elhamdulillah. بس تعال لعند الكاميرا شوي طلع على الكاميرا ما رح نسألك أسئلة بس عم تغني إيه. بدنا نسمع صوتك إذا عجبنا صوتك يلي ورانا إذا عجبهم صوتك ويلي ورا الكاميرا كمان إذا عجبها صوتك نعطيك هدية من ستار اف ام بس ما عرفنا اسمك محمد محمد على عيني والله محمد ايش بدك تغني لمحمد بغني ما نقدر نرد العمر محمد عم تشتغل كمان أمم. عم بتروح على المدرسة لا ليش تساعد ابوي بالشغل ايوه الله يعطيك العافيه بس روح على مدرستك كمان وساعد ابوك كمان ماشي لك مستقبل محمد ايش بدك تغني لنا بدي اغني ما نقدر نرد العمر يلا غنيها تعال حبيبي تعال هون ما نقدر نرد العمر والراح شي راجعة صفينا عالدمعة ودعنا أحباب إيش كثور بس الراح شي رجعة الله يعطيك العافيه على هالصوت الحلو ليش بهالعمر تغني شي حزين غني لنا اغنيه ثانيه لأني كل أهلي كل ستي ماتت الله يرحمها محمد الله يجعل مثواها الجنه بدك تغني لنا اغنيه ثانيه لا حاج حاج نعطيك هديه يعطيك العافيه محمد الله يعافيكي بدنا دايما نشوفك مبسوط محمد الحمد لله إن شاء الله. jî em li gel dayikeke dîn em ê pirsa xwe jê bikin. Heger bersiva rast da em ê diyariyekê bidinê de. Merhaba. Ehla ve sehla. Kîfek? Hemdullah selametkî ruh. Şu اخبارك؟ الحمد لله سلامتك. رح اسالك سؤال. تفضلي. اذا جاوبتينا رح نعطيكي هديه مقدمه من ستار اف ام. تفضلي. سؤالنا بيقول اول راديو كردي ايش كان اسمه؟ روج افا اولا و اول راديو اول راديو روج آه اسمه روفا آه ايريفان ايريفان بلى كنتي تقلتي اسمه مو انا اللي اعطيتها لا لا الجواب. مو انا إيه، انا قلت هي اللي قالت بلى إيه، خالي ربحتي معنا هديه من ستار اف ام مبروك شكرا يعطيك العافيه شكرا شكرا لكم. Şopînerên Delal hîna jî gera me di bajarê Qamişlo de berdewam e. Rastî jî zarokên Qamişlo pir balkêş in. Hem karê xwe jî dikin hem diçin dibistanê xwe jî. Kam bi hev re wî nas bikin. Dema te xweş be. Merhaba. هلا كيفك؟ هلا شو اسمك؟ أحمد أهلا وسهلا أحمد. أحمد كيف شغلك؟ جماعة أحمد ما عم تهمل مدرستك. أنا من زمان طالع ليش أحمد؟ بشتغل تركت مدرستك مشان الشغل. ما يصير أحمد، لازم تشتغل كمان ولازم تدرس، أول شيء بالأساس لازم تدرس بعدين ت- تشتغل. ماشي أحمد. أحمد رح أسألك سؤال، إذا جاوبتني رح أعطيك هدية. وإذا ما جاوبت أنت رح تعطيني هدية. ماشي. في شيء له بداية وما له نهاية. مربع فكر. نجمة آه، دائرة دائرة؟ متأكد ما يصير. إيه متأكد أكيد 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 هالمرة أنت ربحت وأنا خسرت رح أعطيك هدية يعطيك العافية أحمد تفضل أحمد الله يعطيك العافيه الله يعافيك أحمد Şopînerên Delal hîna jî gera me di bajarê Qamişlo de berdewam in. Hajî em ê pirsekê ji gel welatiyekê li Qamişlo bikin. Heger bersiva rast da em ê diyariyekê bidinê de. Merhaba. هلا كيفك؟ الحمد لله فيك تعرف عن حالك؟ محمد ابراهيم محمد محمد رح نسألك سؤال إذا جاوبتنا رح نعطيك هدية تفضل سؤالنا بيقول كردستان على أي قارة تقع؟ اسيا خلاص متأكد من جوابك مبروك ربحت معنا من ستار الله يبارك فيك لانه نحن باسيا كل شيء بشرقها هون اسيا مبينه هيك امريكا الجنوبيه مبينه الاوروبا مبينه إيه. القاره الاوروبيه مبروك الله يبارك عمرك تسلم Belê şopînerên Delal niha jî em ê li sûka Qamişlo ne, niha jî em li gel welatiyekî ji Qamişlo ne. Em ê destpêkê bi hev re wê nas bikin û em ê pirsa xwe jê bikin. Dema te xweş be xal. Ya te jî xweş bê serçava. Tu çawa yî? Başin saw bê çawa yî? Sax bê tu baş bê? Rewşa te çawa ye? Wala rewş elhamdulillah baş e. Sûk çawa ye? Xwedê sûk herekan ha haliyen kêm e yanî baş e elhamdulillah Belê. baş e. Em ê pirsekê ji te bikin. Heger te bersiv da em ê diyariyekê ji Star FM bidin te. Kerem. Ji xwe pirsa me dibêje çend cejn, çend eyd di buharê de hene. Tamam. Tu dikarî navê çend eyda gelek eyd hene. Tamam, tamam. Lê em navê siya dixwazin. Tamam tamam. Heye eyda Nîroz, eyda Kurda ye taban, 21 Adarê. Heye eyda Ekîto heye ya me birayê me Mesîhî ew jî heye. Û heye eyda heştê Adarê jî heye. Ha. Heştê Adarê çi bû? Heştê Adarê ew weke bêjê bê weke sewrê bû. Tamam. Heştê Eyd el Mer'a bû, pîrek weke gotî serket, pêş ket, heqê xwe dixwest, heqê Ama em dibêjin got bi ser ket, em dibêjin jin bi ser. Taban jin bi ser ket. Belê. Ha tamam. Belê xala. Tu ji bersiva xwe ekîdî. Ekîda, ekîda Wala inşallah. xuyayî ya miletê Qamişlo hemî jî jê hatîne. Sabi. Belê tu me re bi ser ketî em ê diyariyekê ji Star FM bidin te. Saat xweş, Sağ ol. saata xweş, saata qenata xweş. Kerem ke xala. Wey serçava. Ya ehla Sağ ve sehla ol. Serçava serçava xala. Xwedê xweş. Belê. Şopînerên delal niha jî em li gel di ciwanan in û vire ji dibistanê xwe hatine em ê çend pirsa ji wa bikin. Heger bersivên rast dan em ê diyariyekê ji Star FM bidin wa. Merheba. Helê. كيفك؟ الحمد لله. شو أخبارك؟ الحمد لله. جاي من المدرسة وتعبانة الله يعطيك العافية. الله يعافيك. كيف مدرستك؟ المذاكرات كمان بلشوا؟ ايه. كيف المذاكرات تبعكم الامتحانات تبعكم؟ الحمد لله منيح. عم تقدمي منيح؟ ايه. يعني رح تنجحي؟ ايه. إن شاء الله. رح أسألك سؤال، إذا جاوبتي رح نعطيكي هدية. ايه. جاهزة للسؤال؟ سؤالنا بيقول كردستان على أي قارة تقع؟ فكري منيح وجاوبي. آسيا. ما بعرف. متأكدة من جوابك؟ ايه. متأكدة؟ مبروك ربحتي معنا من ستار اف ام. غزل ربحتي معنا من ستار اف ام مبروك. بله شوبينەرên delal min ha pirsekê ji hevala xwe ya dî jî bikin ji xwe hevala wê bû ew jî hemî ji dibistanê dihatin me ew sekinandin me dixwestin em pirsê xwe ji wa bikin ka jê hatîne yan jî ne dibistanê xwe de. مرحبا. أهلين. كيفك؟ الحمد لله. شو أخبارك؟ الحمد لله. راح أسألك سؤال أشوف إذا أنت شاطرة بمدرستك ولا لا. ماشي. أسألك؟ راح أسألك أسهل سؤال. في شيء له بداية ما له نهاية. لا تطلعي لهون. ماشي. ما يصير حدا يقلق من هون. في شيء له بداية وما له نهاية، بعرف في كثير شغلات ما له نهاية، بس فكري بشيء. مثلث؟ مست... آه مستقيم؟ آه فكري وقولي سؤالك. دائرة؟ مين يلي قال لك من هون؟ لا أنا لحالي. مبروك ربحتي معنا. مبروك. مرحبا. أهلا. شو أخبارك؟ الحمد لله بخير. شو اسمك؟ علي. علي؟ عم تشتغل هون علي؟ الحمد كيف لله. شغلك هون؟ الحمد لله بخير. عم تدرس؟ لا. ليش ما عم تدرس علي؟ عم أساعد أهلي الشغل. ساعد أهلك كمان واشتغل كمان. إيه هو. ماشي؟ إيه علي كان اسمك؟ إيه. علي بدك تغني لنا ولا نسألك سؤال؟ لا بدي أغني. بدك تغني؟ إيه. يلا غني. صلوا على محمد الشافعة الممجد ميمنوحة ودالي سهم بوصة دلالي يا رب انظر في حالي عاشق أحمد محمد. عاش صوتك. نعطيك هدية. إيه خلاص غنيت. نعطيك. إيه. بدك تغني أغنية ثانية ولا نعطيك؟ لا حاج. تمام. يعطيك العافية علي، رح نعطيك هدية مقدمة من ستار اف. مبروك يا علي. الله يعطيك انبسطنا العافية. كثير بشوفتك. شوبينەرên hêja û delal li vê dirêjî xeleka me bi dawî dibe heya xelekeke din hûn bimîn nava xêr û xweşiyê de.